Yagata Peruvian, Horas de la Ipas Habina Machalo, tu Ipas la Totok Kamuna Magale, Butimang Guru. Kami, Gabi, Tinahol Muel,
Tio binatu panguhatan dan damang mariami si Tio ras pada murah mang batu hasatan. Tama di kita masuk mulai itu amat tangan berdua juga. Dihamu hasil bolu. Para anak marga majuta, berburu marga nabaya. Kubere kami mulai siang nasugut sah mensipul ulau sedari. Holong nasihat di batado dipakai hamu. Jalan umar jalan ungai ulau ni. Jalan disoma tutu di badari dahum balgani holong di bata akan namar hula-hula doa alani molusian kami na dua-dua ni hota adong hata na dua-dua na madok bali ka mabagani nati nabu-nabuan arimuno gabi hamu namar hula-hula buru ay digado hamu marsi paulay Saudi bokon tu baikku, apalagi baikku okal ini okal, okal ikan, okal, tapi dia di baikku di dalam pasarah ini, angkia diramoti di batahu, mengulang masa sidulong. Jala unang lupa ho nagtangin ng penyebab. Nunga keluarga kadenggan, keluarga Sitiruon, keluarga yang berbahagia, keluarga yang sakiran mawada taat kepada Tuhan. Iman kata Tuhan. Adong kata tua-tua. Dibati kok kutur di dalam itapian, mana tudia o malaka, dulu-dulu manang akka pasabo. Ala kita no jerman ko hote kebetulan apa sih kulit ulah silo holok itu ho laporan tano mah rangin masih ramai kalau tuumpe badat pada udah ada topik mah maka silong saat pasolusa kabete nunga tu masai ulah saat kata tukang gabian tuhut jala tu barobasa suang-suang ni mah dihamu keluarga besar berjuta suang-suang ni keluarga besar dapat lu aku sir-sir sudah ang tiyak madudu ditanggung ke bata saluhunna yang kapal botak tiyak kanan tukso ni pinumay atas siya na ni huda asa ang tiyak diramo dituak kita molotup peta pamor hataan non amang korut kalau kebanyakan serta budaya itu di badau manasa akka parmaraan botol hasil mata foto keluarga ini bagi tongan-tongan Mesia jaga lagi saat masuk saat berhentian nunga tu masai ulut ke sedario saat naik ke tukang kalian uhud jalan tu parolas jadio dan kami dari Huta ikut hingga lawan sebelah pasangan Tuhan so saat ini alam mau ini ulat pesadari ho asa suhi tamak tokot tuluhani olo horas di masa kami Tuhan di negara Sadario ala asido holo dirham na mandongan ihami na mga aromati hami mangulaw silaw nami nung namadjalo paso-paso magbagasong pere nami jala nung nariulahong kami sa nari adat paradatan ni habatakon nami mulihat itu hati paso-paso hulog liat kodal na tiur di hami nang piagak sama namurat panteranan nami alitong do di ramoto hari itu huru hari itu nangi palos sohan korgogot at Tuhan kepada aman
habang sarina wijang. Kaya namin ang mga ulahon-ulahon at habat ako sa daryo. Lehong marana marmuro na sila. Asalang sangap pamurot namin ito. Jalan diwijang niya rin Tuhan, gurang hulahamin kesalahan. Pangalan namin, pangalakkan namin, tangan namin, meron namin, maksala na sulit Tuhan. Simula siya sa matuwasyan doon sa pangarasan namin eh. Asakan mahay madalo paso na alawis pasapot namin ito. Gudang lupin ang sikagirong namin ito, Tuhan. Alay, kurang buhay malo. Pasa mertua Tuhan na tumusulit tung pihay bagdala na tupular namin laman dapaton bagas namin doon kung pamurot namin hatigang kami dison o malito na mas-masuhami ramo di mahami molyati na iho Tuhan marhiga na o Jesus Christus siyong pagkasilut si kaluhami martami ang jalan ng iluhan ito ho jalan ang tuhatengan namin. Amen. Ayo kasih jempolnya. Oke, ayo kita dada ya, dadah. Terus. Jadi sama